Lu percaya syukur, kagak bodo amat. Ati-ati same gituan, ati-ati same anuan, hati-hati same yang begonoan. Jangan sampai salah jurusan, jangan sampai salah pilihan, jangan sampai gagal di masa depan. Aduh emak, aduh bapak, ikan lele di jemuran. Aduh emak, aduh bapak, doain aye buat masa depan. Jadi orang harus berguna, jadi orang harus bersahaja, biar jadi panutan orang. Jangan sampai salah jurusan, jangan sampai salah pilihan, jangan sampai gagal di masa depan. Aduh emak, aduh bapak, ikan lele di jemuran. Aduh emak, aduh bapak, doain aye buat masa depan. Neng Dahlia. Bang Mamat. Mau kemana? Mau ke warung, Bang. Biasa, gula lagi habis. Oh, kebeneran. Bareng abang aja. Gimana ya, Bang? Warungnya juga dekat, Lia bisa sendiri kok, Bang. Sekalian, abang juga mau ke situ. Ngomong-ngomong, kok abang pakai baju silat gini, Bang? Abang bisa silat ya? Enggak. Bukan silat. Ini kan pakaian adat Betawi. Nggak kudu harus bisa silat baru pakai pakaian kayak gini. Ya, lagi kepengen aja. Oh gitu, Bang. Iya, yuk. Iya, Bang. Mumpung warungnya masih buka. Mumpung gula belum habis manisnya. Ayo, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, hampir aja gua telat. Emang orang kalau niat baik ada aja jalannya. Ini baru namanya rezeki. Apaan sih lu, Bang? Gua kagak paham. Iya, untung lu belum pergi. Jadi, gue bisa minta tolong sama lu. Kagak bisa. Sekarang gue lagi penting banget nih. Besok aja ya lu balik lagi. Bang Mamat, Lia duluan aja ya. Takut warungnya tutup. Ya udah, nggak apa-apa. Nggak usah ditungguin kita mah. Masih lama. Bener gak, Mat? Lia duluan ya, Bang. Iya, Neng Lia. Hati-hati ya. Jadi gitu, Mat. Ngerti kan lu? Gitu apaan sih, Bong? Ngerti. Lu cerita juga belum? Eh, lu jangan nolak, Mat. Kalau nolak dosa lu. Astagfirullahaladzim. Nolak apaan? Gua aja kagak tahu lu kemari mau ngapain. Jadi lu nggak nawarin gue duduk, Mat? Gimana sih? Eh motor, lu kenapa sih? Tiba-tiba ngadat nggak mau nyala. Lu nggak tahu gue lagi ada keperluan. Ya ampun, Bong. Kemarin-kemarin lu kemana aja? Kalau gua ajak pergi ngaji, ada aja alasan lu biar kagak jadi pergi. Iya, Mat. Gue malu sama anak gue si Jahra. Masih aja belum bisa ngaji. Kalah katanya sama anak TK. Kalah sama anak PAUD. Nah, lu tahu nggak anak gue tuh si Jahra ngomongnya bagaimana? Ih, papa kok udah tua masih aja belum bisa ngaji. Malu tahu, malu sama Jahra. Jahra aja yang masih TK udah bisa ngaji. Papa nanti kalau mati masuk neraka lu. Gitu, Mat. Jahra ngomong gitu sama gua. Sakit. Nyesek gua. Ah, nyesel mah emang belakangan, Bong. Mana ada nyesel duluan. Apalagi kan lu muslim. Lu mau dibilang muslim abal-abal? Muslim KW 3. Gua sih ogah. Iya, Mat. Tapi kan bukan gua doang yang belum bisa ngaji. Lah banyak kono orang-orang yang pantaran gua dari yang udah punya banyak cucu ampe yang tinggal nunggu masih belum pada bisa ngaji. Ya, jangan nyalain orang. Itu mah mereka. Kita mah jangan. Hidup itu pilihan, Bong. Jangan merasa paling benar. Jangan merasa paling takwa. Apalagi merasa paling pinter. Sebab kita manusia bernilai di mata Tuhan dan manusia itu manakala kita bisa membantu semua orang Walaupun orang itu berbeda agama. Terus masih mau belajar dan bebenah diri. Paham lu? Iya, Mat. Paham gua. Ngomong-ngomong, jadi dimulai gak nih? Perhatiin, Iya. ikutin yang gue baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ba fathah ba, Bapak kabar, ba fathah ba, bapak kabar. lam do malu, Lam do malu. ba balu. Lah, aku bawa balu. Lu bawa gua, Mat. Ikutin, ikutin. Oh, ikutin. Iya, ikutin. Gua kirain lu bawa gua. Mim fathah ma, Mim patama, ta fathah ta, ta patata. lam do malu, Lam do malu. mata lu. Mata lu, Mat. Iya, mata lu. Mata lu, mata gua, Mat. Ikutin. Mata lu. Alif. Dang, turun. Ada apa, Bos? Dang, beliin gue minum, gue aus. Lo tau kan minuman kesukaan gue apa? Jangan pakai lama. Mat, makasih banyak ya. Udah diajarin gue nih. Assalamualaikum. Ah, si Amat, gue pengen belajar ngaji, malah diceramahin. Ah, mending gue belajar sendiri aja dah. Tadi dia ngajarin apaan ya? Ah, yang ini nih. Alif patah A, ba patah ba, bu patah bu, babu. Babu. Emang bahasa Arab ada babu-babunya? Has, gue dikerjain ya sama si Amat ini mah gitu. Masa bahasa Arab ada babu-babunya? Ah, mendingan gue belajar sendiri aja dah kalau gitu mah. Am om am om. Lu nggak lihat penampilan gue kayak gini lu bilang am om am om. Pak, Ini lagi bapak bapak. Emang gue bapak lu? Kapan gue kawin sama mak lu? Mau lu apa? saya mau nyari warung. Oh, lu lagi nyari warung. Nih, gua kasih tahu. Nih, di mana warung nih? Tuh. Lu lihat tuh warung. Udah, tahan pala lu, tahan pala lu. Nah, udah ketemu kan lu sama warung? Saya mau nyari warung yang jual kopi bir, Om Pak. Kopi bir. Ah, burung beginian aja dipelihara. Ini mah buat makanan kucing di rumah. Ah, dasar orang kampung. Hah. Iya bos. Dang, lu di mana sih?